Bo mwtai phai, mwtai mutwi chopra sor rwno, bo mwtai, ani bwrwi mwtai bai kaijak hwnwi ani bwrwi bai se ang ma tongya. Bwsa bwtwi khibi thangkha ani bwrwi, bo mwtai abo phaila ani bwskango. Ni takhuk tai bukhuk song haino hai mwtai manmani yagulo bihikno yakarwi tabuk saisong kobor hai wngwi tongkha, pala maya wngwi tongkha, kunu lama maya wngwi tongkha. Phiyaba mwtai manmani Tripura hasteo Tiprasarok mwtai manmani uram uramno mwtai manmani thaklailiya. Tini Simna mano, tini Bisramganjo mano, tini Gabordi hayo mano, jaga si joto thaiono mwtai manmani Tiprasao tangwi aswk Tiprasao mwtai mankha. Phiyaba o mwtai manmani kaham tongmung wngwi tongkha hwnkhe, bihikno yakarwi, chwla je bwsai tamoni bagwi bihik kwrwi omo hai khe ma tong. Phiyaba tini belaino kothoma kwrak hai khe ba kotor achai phaikha, mwtai bai, Mahadev mwtai bai se ma kaisio boni bihikno Mahadev mwtai bai kaimani yagulo, bihikno tisi manliya mwtai se dalangwi thangsio. Omo hai kothoma takhuk tai bukhuk chwng phaidi hwnkhe ang kisa salainai detail bomo hai khe tamo wngkha. Tangwi bomo hai wngkha kisa sai khna gari. Hambai nwng media rokno. Tabuk ang request khaiwi norok phaimani bagwi hambai. Tabuk koyek dino nugwi tongo, aro thangwi mwtai achaio, aro thangwi mwtai mano, khorsa khorsano mwtai mangsipho. Ang Ama Sontoma, ang Kalima, Udaipurni Kalima kwrwikha, ang se tabuk Kalima. Aboni bagwi ang sana muchungo, der bosor wngkha. Ani bwrwi bai ang oroi poroi wngwi kagwi ma tonglaimani. Tangba chwng ani bwrwi bai ang 2013 o kaijakha. Kaijakmani pore kaham kwrwngno cholikha. O je idaning der bosorni age je gotna wngkha. Je mwtai mano hwnwi. Bahai khe mwtai man, emne khe mwtai maya. Logi borok tongo. Bono phwrwngnai, swrwng rwnai borok tongo. Ang tabuk bini nikomo sai khwrwnai, ang mung sana thangya, norokno bo sana thangya, channel sana thangya. Nakhe borok ano khaima khe khaitwng, emna khe khaimaya, ang khoroksa sorkarni borok, ang khoroksa Tripura State Rifles o samung khai tongo, rifleman ni poto. Puila sai khwna rwnai, chwng to sacrifice khaijak. Nogo chwng tam sanai 12 month o chwng 12, mane ek bosoro 12 maso chwng nogo koidi ma tongba, maso horni rok se ma tongo, salsa rok suti ma kha khe horni ma tongo, chini abo casual leave hwno. Thik ase, abo tei sana thangya, tei logrwna thangya, hinkhe ani logisong o ani bwkra bari pha phaio, phaiwi o je ashram, ang tabuk nigoma serno mung saya, Arjun Thakur hwnwi aroni ashramni je sango pango je phwrwngnai nini bwsa ba, nini nihik ba, nini nuphayung ba mwtaini bwsa se bwle. Bo ba. Nini bwkra nogo phaikha? Ani bwrwi to ani bwkra nogo phaijak. Mane bupha nogo phaijak ta. O sisu rok se o mwtai rok, o je mwtai mano hwnwi rok. Aro aro thangwi borok prochar khaio. Nwng nogo kwrwi jora bo phaikha bro? Ang borok nogo tongmano se. Ang to nono sai diba ang. Maso waini rok se. Waini bolte horni rok se nogo ang thango. Abo casual leave. Ekdin ni chwng suti nakha khe, chini afternoon, forenoon miliwi chwng horni rok ma tongo. Aswk se. Do abo to ta aswk sana thangya. Phaikha. O ani bwrwino nugwi tamo khaikha, a ashramni borok rok. Ha! Nukphayung bai nwng ba mwtaini borok se ble, mwtai se ma pusinai norok, mwtai pusini bagwi se norok phaio. Puila first phai phro. First. Aphuru ani bwrwi ba ano sai khwna rwkha. Abo sono. Obo hai. Bo sono ya, o 2023, tabuk, 2023 ni tabuk mai borma somoi tabuk haino tai kho. Nini sala, nini bwrwino. Abo hai. First saphaikha bro hai. First saphaikha. Norok ba mwtaini bwsa se mwtai ma pusinai. Noni songsarni bagwi ya norok. Same. Haini saphaikha. Abo haino tongkha tabuk. Khorok bwswk phai aphuru? Aphuru borok phaimani khortam phaio. Khortam phai phano khoroksa khe head. Khoroksa khe head. Abo ani nogo photo bo kwrwi. Tamo khe evidence tong phano ang sudu audio recording simi ang khwnarwi mano norokno. O khoroktham phainai rokno nwng nukha na? Ang to nukya. Ang to nukya, borok phaio, kintu borok bo jagani abo pura confidence khe ang sai mano. Borok arono chwla mangno. Bongni asromo je tongnai rok bai bono chwla mamang. Tabuk borok phai saphaio, hai hirai, mwtai ma pusinai, Rang gola mana pho. Borok. Puila first phai phuru saka omo. Norok rang gola manai, norok mwtai se pusi di. Norok ba bibi buphayung ba norok ba mwtai se, mwtai ni bwsa se bwle norok mwtai se ma pusinai. Norok mwtai pusina bagwi se norok o ha o achaio. Tai chini o Tripura haste no basi rwnai norok se. Tripura. Ani bwrwi ano o haini sai khwna rwo, tai aboni audio recording bo ani ro proof tongo. Tai abo wngmani pore khe wngkha 1 mas, 2 mas rok wngkha, wngmani pore khe nwsaino tubudi hwno. Borok to bai khe jani phone bai contact wngwi salaio. Thangkha, ako kha, nwsaino tubudi. Hinkhe baba, ani bwrwi sai khwna ta. Baba, abo khe amano sai khwna rwmani ani bwrwi. Baba, ani bwsai ba, omtwi no puitu chaya bwle hwnwi. Boro puitu chaya salsa tu phaila sompora chari rwna pho. Bo bai sompora. Drugs da. Na o tamoni bono, tamo jani biti bwswlwi da. Nono saka. Sompora se charna pho ano. Nono sao ta. Ano saya. Mane ani bihik no sai khwna rwkha o. Bihik nono sai khwna rwkha ta. Ani bihik no sai khwna rwkha o pujari. Mwtai puitu wngya hwnmani kok. Ang mwtai no ang puitu chaya. Bole ani mwtai to ang puitu chao. Ani mwtai to ang puitu, ang to kaisa Hindu no. Ang to mwtai puitu chao. Hwnkhe mwtai no puitu chaya hwnkhe nini nwsaino sala tu phaidi sompora chari rwano hwnwi ama bai ani bwrwi discuss khaima kok. Hwnkhe ama ano sai khwna rwkha. Hwnkhe ang to aro thangmaya. Bai ang bai khe thangmano ba. Ani samung sob somoi oro mangsa hwnkhe. Boro phaidi bolong bolong mang. Asromo ta. O je salsa nwsai, asromo. Salsa nwsaino Arjun Thakur asromo tu phaidi, sompora chari rwno aphuru bo puitu chanai. Hwnkhe sompora charwno na tam charwno abo to saimaya. Do wngkha abo kok. Sir, tai kaisa, puila nini aro phaikha khoroktham. Ani oro iye. Mane nini bwrwini nok ta khoroktham. Bwkrabari. Bwkrabari mane nini bo nok ta. Hwnkhe khoroktham phaikha hwnkhe puila first o phaimani yagulo borok thangwi do paikhna. Hwnkhe ulo hai hai phaimang do tongsi bro, bomo hai. Abo to kaham kwrwng, mane number number tlangjak. 1.5 bosor jora tei ani bwrwi bai kuno problem kwrwi, kuno kwrwi, jemon agi kaham kwrwng choli tongmai, abo haino choli tongo. Jephuru dikha nakha, dikha pho bongni. Sisyo grohon. Mane ani bwrwino Mahadev bai kairwna pho. Hwnkhe Mahadev bai kainai. Mahadev bai kainai? Ang gosiliya, ani nijini gari bo tongo, ani nijini driver bo tongo, ang roholiya. Auto driver nakha. Auto bo chini borok phainai kwrwi. Khoroksa wansa Kokborok manai wansano tubui phaiwi oro dikha khaiwi thango. Hwnkhe salsa kisa kelenkari wnglaikha. Chwraini yango exam choli tongo. Chwraini exam khibi bai khe thang. Hai kisa kelenkari wnglaikha. Wngmani pore khe wala laikha, wala laiye thang paikha. Ang tei nwng bai tos tongliya, bwsa bwtwi ani kwrwi. Tangwi khoroksa bwsai chakri mana, bwsai chakri khaijak. Beton daily maso waisa waisa rwi tongo bini yago yaphao. Tai chwrai khoroktham ni buma. Bo bahai khe o asromo thangma khana. Bo mungsa khaijak asa porjonto bo asromo thang. Joto bar ang bono ang mana khaio, toto bar no bo thango. Tangwi thang. Ani kok se khwnaya, ani mwkhang se naisikya. Ang ba Rahu ni bwsa se pho, bo hwnkhe Mahadev ni bwsa. Mahadev ni bwsa hwnkhe bahai khe Mahadev bai kaijak khano. Mahadev bai je dino kaijago hwnwi bo ang bai walai thangma pore bo nokni nokhorwi 3 din hor tam tongwi khe bo aro. Ang khwnakha ani dolo bo tongo. Gana gini Arjun Thakur ni side side ani dolo bo tongo. Borokno ba jara suti tongnai rokno bo sahoka. Tamo boni choli tong. O ma aro bo kham talme mar bwle. Arjun Thakur o je aro. Keno duita ashram tongo aro. Kaisa left side, kaisa right side. Right side ni o je Mahadev manai, ei abo. Pakhandi ani bwrwino sajagwi agwi kaikhana, tamo kaikhana, saimaliya. Kai rikha. Sabai kaikha, abo tamo sanai, tamo chari ba kaikha, sabo bo bai thoka, tabo tamo sanai. Nwng abo saimaliya. Abo ang saimaliya. Ang to ani bwrwi bai se walaijak, ani bwrwini call bo receive khaiya. Khwnama khe Mahadev bai kaikha ni sao. Mahadev bai kaikha. Abo Mahadev khe borok do swnamwi kai na, pasan bai da kai na, photo bai da kai, bom hai khe kaikha bo. Abo kaisa kok sai khwna sene, sajoknai nono. Nono sajoknai kwbangma. Bwrwi sisu kwbang tongo. Bwrwi sajoknai kwrwi aro chwla mang nono sajoknai. Bwrwino chwla sajoknai kwrwi. Tasa porjonto. Chwla sajogo bono. Sajogwi tamo hwnwi bithi charwi da, tamo charwi da, kaikha bolongo khe tongkharikha. Aichugo. Bolongo aichuk tongrikha. Tamo wngkha, Mohadevni bihik hwnwi hai hai kairikha. Tamo hwnwi charwi kairikha. Joto borok mentally jotono Borok mungsu mental wngmaya, jotono sense tongo, borokni sense tongo. Bahai khe bo a bolongo thangma khana saisung nogo chwng hisakni tongphuru khe swtwna muchung khe ano se sosaui swtwna bagwi nokhoro. Bo ba khe bolongo thangwi saisung aro dikha khaiwi ong nomong sibai hin tongkha nano. Bai khe ong nomo sibai hino. Mane mwtai, mwtai manjak phu bo. Ani bihik bai ang tongwi phaijak, ani bwrwi bahai khe mwtai man maya, ang niji saiman ble, ani bwrwi bai se ang bisna kaisa tongwi phaijak ba. Ang no saimani ble. Ekmatro bo kunu mwtai kwrwi, kunu kwrwi, bo hypnotize khaijak kha, o je Arjun Thakur ni je asromni borok, thik no borok kaisa charity, borok kaisa ashram chalogo, aboni bagwi bono ang hamya hiya, chalok di, buma kwrwi, bupha kwrwi, bwsano bo aro pusi tongo, chalok di, ha, kaham kok. Tar mane ang to thik no tongo, maso waisa beton man tongo. Ani bwrwi bo hai wng thangkha. Bongni je aim wngna ta, ang je psychology ang je use khaima tai khe. Are nini nwsai tei kaisa bwrwi nahakhe nini nwsarokno asromo rwphai di. Tai nwng nini nwsai ba tamo? Maso maso beton mano khe ba nono gujara batta nono rwi mano. Chwng phanai rwno chini oro tongo. Bono oro keno kaisa kaisa jotto bongni yak kotor tongo. Yak kotor bolte bongni bokhorogo kaisa yak tongo. Borokni je ashram bai khe chalok. Nwng ang tei chalok maya. Aro kotor kotor yak tongo. Borok bo bai khe yak wng pakka borok bo hypnotize khaijago. Hypnotize, tamo muani rwjago. Muani. Chini Kokborok bai muani rwjago. Bo ba muani rwjago. Jesa bono ani bwrwi loan nakha. Tamo kha mo bono Annapurna o loan nawi, ano khibiwi se loan nao. Ani kunu loan ni obab kwrwi. Personal loan tongo ani. Ha, 7 lakh hoite 10 lakh mano. Ha, personal loan tongo. House loan tongo. Ha, 20 lakh, 25 lakh, 30 lakh nai mano chwng. Kunu wngya. Ta kaisa sao, ano swngya kwrwi 80,000 loan nawi borok khaikha tam khaikha saimaya tabo ang swima tongo. Usango ani nogo phaio. Recovery khaina bagwi loan. To dara bwrwi je loan namani abo khe nwng swima tong ta? Ang tao swima tongo, kintu a rang borok invest khai ang saimaya. Tangwi ani je naimani khe bo o arono invest khai kena. Asromo. Asromo. Karon asromni borok sob somoi romo. A chwrai, o tangkhamo, Isaac tangkhamo, tangkhamo. Isaac Debbarma. Isaac Debbarma. Chwrai siko 12 years, ani chwrai bo okra 12 years o kho. Mane 12 plus, class 6 o. Gravity tamo mama hinwi swngma se, papa gravity samya ble. O chibuk saka o chini world prithibi tongma da hinwi swngo. Tar mane ani chwrai se hai sai tongo khe bo bai khe sai tongo na. Ani chwrai no ang sob somoi guide khai tongo. Gravity tamo? Ha, chwng ja jaga bachai tongo abo gravity. Tangwi wng, bakhe wng, abo se. A je 12 years ni borok, a chwrai mwtai mano hinmani, abo se siya khuna. Volcano tamo? Agnigiri. Volcano tamo, bo se siya kho. Bo da mwtai ni photo, mwtai chwla, Mahadev chwla, Mahadev bwrwi. Chwng agi chwrai phuru class 1 se pori hwno Mahadev chwla boya bwrwi boya, chwla ni odek, bwrwi ni odek. Chwla odek, bwrwi odek. Tao bui bo swngano iya, siya hwnkhe Mahadev bo bo hai rok phano swngano. Abo swngna thang khe a borok ni chaya wngya. Thik no? Abo to sana thangya. Sir, tei kaisa nono swngmung, tabuk present, tabugo nini bwrwi bomo hai wngwi tong, nwng bai tongna soisok liya na nono yakar soka na bomo hai? Bo tei kaisa kok sai khna sini, ang chaita ochai phunukha. Ochai? Chaita ochai phunukmani bisingo last ochai bini favor o, bini ang saitano, bini para ganani no. Tamo saka, bo saka tamo, nwng ba mwtai mano se bwle, a mwtai nono joliui yakar thangkhe nwng bo thwisinai. Kirijagwi, ani bihik kirijagwi, ano bo yakar phaikha, ani chwrai, bini chwrai khortam chwrai no yakar khai phaikha. Taka bo saichung oro. Nini bwsano? Ani bwsa tam. Bini no ani ek loge chwng couple hwnkhe ba chwng. Ek loge no bwle chwng yakar phaikha. Kirima se, bo tamo bono sikiri tono, ukuluk tei phwrwngwi tongo, obo hai. Khe tei ochai rok khe tamo saka? Tei ochai rok ta, tei khoroktham ochai to ang puila tei kaisa live ma channel o sajak. Sana thangkhe ang teisa saiphai manano, tobo saliya abo a kok bar bar tei ang tei saliya. Tangkhe kaisa kok sana thango ang, o je pakhandi, je ashramni borok, mwtai manai, nini nihik mwtai, rang gola manai, bai rang gola bai khe mana bo. Ang tini samung khaiya hwnkhe ang hajira bai khe 500 taka mana bo. Bo tumungno rang gola se manai hinwi sajak hwnkhe bo tangwi luna. Si do, abo to abo bini bepar abo. Tabuk jobab swngna naio, borok jobab rwthwng, o je Arjun Thakurni je ashramni borok. Khas kore ang bisi target khaio sabo, bo phaiwi nongni channel o nukjak phaithwng, aswkno ang request khaio. Nini request khaimani bo wngna ko nungwi nini report nanang thwng, bo report o tamo sa reply khainang thwng. O je Charigoriani agi ang haino khai phaijak. O khoroktham rok nwng tei sini bumung do man sabo sabo? Bumung to ang saya, ang bumung saimaya. Bumung yango tong bro. Ang khorsa saka abono Charigoriani. A Charigoriani borokno kisa nadi, o Charigoriani borok sabo agi puji khainai. Puji khainai si? Puji khainai agi asra bisi abo der mas, der bosor da na der mas khlaiwi. Absent wng phainai, AWL wng phainai. Bo mwtai manjak tabuk. Business kwrwi khe bo ta khanjak, hakhe business choli tongkha ta bo, ha. Ha re bo to cholok nango, chalok nango ble, puilani bihik bwsano to khibi rwkha bo, second bwrwi bai sak motok tongwi bo manjak kha, chakri chukri khaimaliya, hai wngwi bo tabuk business khaima tongo bo tabuk. O borok rok do nini bihik no, o ko Mahadev bai kainwi rok, bro. Right kok saka. Nei, aborokno. Karon borok nini kaham, ani kaham, tai chini khoni tao tamsanai chini takhuk tai bukhuk songni kahamni bagwi borok khaiya. Boino bihik bwsa kaham naimaya. Naimaya de tam kaisa man. Mokol kina. Tabuk tei kaisa kok sai khwnarwno. Abo sana thangkhe tei khoroksa personal bini je family ni kok sajagwi kwlaio. Ang bumung sai mano, ang bumung saya. Ani para ganani no. Bihik bo same ani bwrwi no nusukya solo naithok. Ang bachai kwlaio. Bono bo mwtai mano hwnwi se Arjun Thakur ni je bo phaise nokhala o se murti kwchak kwchak rangchakni kario. Nokhala o? Nokhala ni rangchak kwchak kwchak kario. Bo phaiya khe ani nokhala o a jaga a kheta o hal uise nok tangjaknai. Ha kwcham buya, ha kwcham wngkha se do. Khurkha kheno manani kisisa. Omso jora tei ba char angol khurkha khe manani. Kisa khurkha se rangchakni kwchak kwchak mano. Abo uansukna moto ya, bono mane uansugwi nana moto ya, ang nije accept khai mana moto ya je borok je pakhandi khaio. Tabo ang nono sana thangkhe twi o, twi o manwi rwui twi no mane tam sanai kaisa manwi o twi lukha khe horo twi lukha khe hor thwi thango. Abo khe horo abo twi lukha khe se hor chwng thanai. Kanda saka o ang kaphi phunuk mano. Kanda saka o ang kaphi phunuk mano. Kaisa magic trick. Abo bai borok horeni tang di. Amo sana thango ani songsar to nosto wngkha no ni hwnani wngwi thangkha. Ang bo ani bwrwi no tai ang niji ni bihik hwnwi ang tai nai maliya. Abono sana thango. Bwswk bosor kakha tabuk nini bwrwi bai je omo hai wngmani? Der bosor. Age oboni swkang nini bwrwi kunu mentality ba wngya, kaham kwrwng. Are kaham kwrwng, kaham kwrwng, ang bo maso waisa thango, kaham kwrwng, chao tonglaio. Ang pore khe ang horni hortam tongwi teisa phai paio. Ba kaham kwrwng. Bwsa khoroktam ani. O bwsa jephru mano, aboni o bwsa man pai do, obo ong na bwsa maya swkang do, ong bophru wngkha bo? Bwsa torwi thangkha, kok khe haise ani bwsa toni already 12 year okra. Usu wngkha hwnkhe 6. Apher class 1 o pori tongo. Bwsa torpai se wngkha na? Bini future ni bagwi uansukya karwi se bo yang yang, biyang biyang uansuk tongo. Mwtai se pusina pho bo. Hwnkhe tabuk kok hwnkha hwnkhe o jaga no manjujak khai wngo. Nini bwrwi do mwtai hinwi no kobor wngwi haino pothir podong tongkha. Nono nanai soiliya hai da tabuk. Mane maya khlailiya nono hai da bomo hai. Ani mwkhang se naising se muchungjak bo. Nus nukya mane naisik khe se bo tamo je nungjak saisi maya. Aborok khe naisik da man o je sisu khainai rokno. Abo ba daily se kok salaio. Tam khainai, tam khaiya, tam khainai, tam khaiya. Borok sai tonglaio borok. Kintu borok nukjakya. O je Arjun Thakur ni je aswk ni borok rok nukjakya, borok ukuluk twi samung khaio. Tabo simnao mano ni khwnao. Haino ma phunuk se naikha. Hai khaiye. Ang tongkha jagan tang khe bwkhani khobo khilang lathi khunjak rwkhamo borokni mwtai. Nini bwrwi do same amo hai ong. Ani oro video tongo. Norok phunukdi. Hoja matha matha ani chwrai khortam buma bai thwi tongmani kirijagwi papa ani kirijagwi phai paio. Kwtang khaina na. Haino mwsao na kwlwio bahai o je nuk Abo video nuknai, video tongnai norok video o face khaidi. Yang side bo yang side o face khaidi. Hwnkhe nini bwrwini kok wngkha, wngkha tabuk nini sala, nini sala bo do tabuk nini bwrwi haino wngwi thangkha bahai tamo? Bola age kaham tongmani do? Amsa. Bwkhanai narwkha? Thangkha khe kirijagwi norok rwswk rwtharok jaglak, norok gana thanglak. Bokha tamo sa? Tabuk norokno nikuma rwmano Gabordi thani, Gabordi bazar ni yang tola. Kisa Itsolin tabuk ponchayat ni yang side thani habwi norok thangwi report naidi. Nwsai hai hai sai tongmani, hai hai ni report rwdi, nwngbo mwtai manwi phai himla. Bwsai bwsano khibi mwtai pusini bagwi phai bla. A mwtai, a mwtai nwng bai tongya hwnkhe nwng thwisi thana himla, hai hinwi kirijagwi nwng phai himla. Bwsai bwsano khibiwi tangwi phai hinwi norok thangwi report khaidi aro thangwi. Tabuk bibijwk Abo teka sadi. Bibijwk buphayung si omo hai wng tongkha tabuk. Bibi buphayung. Bibi Buphayung to samung se khayo, bokhane kolokma tam khai khaya, hai lama lama guri o, tak tak tam khanya. Age khe kaham. Age ba ang ba sala sala hinwi se ekloge tongo, jakhlaio. Bazar khai thani hinwi ang rang rwri hore bazar khaiya koi ko mui kaham rok akorok songwi ya koi chalai tai kyo. Tako judang thangkha. Juda mas ma bolai laikha. Acha, tei kaisa kok, tei kaisa kok karjak tongkha je nini bwrwino Mahadev mwtai bai kaikha. Mahadev koibar kaikha nini bwrwino? Waisa no kaio, Mahadev bai kaio, Mahadev bai kainani hinwi sajok sujogwi kaijak. Ekdom TV ro nungma hai khe. Tangkhe kaikha, abo to kaiya. Tangkhe sajogwi kaijak, kaiya koi tamo. Aphuru nwng twi thangkha? Ang borok thangmano se. Borok khe invite de khai aphuru kono phaidi ya. Sano invite asromo aphuru hahom dodom ta. Nini ma song kha twi thang bo. Ani ama song kwrwi, kakjak, ani bwkra, bwkrajwk bolte sala tongna, ani bwkrajwk le thangya na. Ani o sala kobor tongna. O mwtai manai. Borok buta ako bibi bahano, ako bibi buphayung borok abo. Bibi buphayung borok abo. Horo do kai, phungo do kai abo. Borok salo ba kaisa, horo kainai te, horo kai tam wngkha tam sanai tabo. Kok khe hai se. Kunu borok ang tabuk jekunu jagao ang tabuk ang duty rwjakha, o jaga thani hinwi ang niji niji sai thangya ang. Duty khe duty thangwi ang bachai tongwi nai, silai balwi saichung bachai tongwi nai. Chwngno commander kaisa tongo. Yang yang gari da lai, number gari kwrwi, number bokho kwrwi, hai la lai hinwi chwngno swngo. Abo nai thani. Hinkhe se chwng thana bwle, duty khe duty simi haino current pillar hai khe bachai tongwi to wngya bwle. Kaisa commander tongo. Same ashram ni boni bo commander tongo. A commander khe abono je chari goriya ni. Ang bono kono sono nwng thangwi Arjun Thakur a thangwi chari goriya ni o je abono thangwi swngwi di report. Ang bobo hai, bo bobo hai, bini laibuma, mane bini je history, history, mane history ya, bini je lai thangmani, niko otit kal. Bini otit kal, tamo phaikha. Puilani bihik bai tamo phaikha, tabuk bihik bai tamo phaikha, nwng tamo tabuk samung khai tong. Bo khoroksa talented, bo khoroksa desh rokha khaimano, ang hai, ang khai tongo, desh rokha. Buni songsarno nosto khaina bagwi de khaidi sabono. Ha? Bo amo manjak tong bo. Khomra tongkhe bo amo nukjak phaitwng. Borok tar hotwng, ani bwsang phai majak phaitwng bo. Omo khe swngchar nosto wngmani ba nono family je kwchang tongmani je kutung wngwi thangkha ba jamila wngwi thangkha, niji bwrwi bai tongmaliya, tongphano kwrwi swkhai, bwswk bosor wngkha omo? Der bosor. Der bosor. Der bosor. Tabuk bo swnam, tabuk bo thik wngya. Tabuk boro thik nani, tabuk kaklani se pala. Hospital o twi twlangkha nwng hospital rogo? Bakhe twlangna ba? Thana soya. Bakhe twlangna hwna. Thana soya. Nwng sadi bakhe twlangnai, ang kunu mote se bono ang nogo twlangmano hwnkhe bakhe twlangnai hwno. Ani mwkhang se naisik mayo. Takhon ni nogo tongliya, bini nogo tongwi kha. Tabo oro. Oro kha mwtai do pusilai tong bro. Mwtai pusi tonglaio. Buta, ako sorry. Aro thang mani phaio. Ta mangkha aro kha. Ko ama sontrama phu, pathor rok so kotorma. Sontrama? Sido abo tamo hwn. Chwng to Lokhi hwno. Ga boni bwsai khe twi tong a jaga, je bo kai rimani Mahadev. Bo bai kaimani. Mwtai bai kaijak pho, bo pathor bai da kai rw, tamo kai rw saimaya, sa bai kaijak. Hwnkhe aro tamo Sindur hwnkhe ani mungwi to sindur phulya. Ani mungwi sindur phulya bo. Phulmalo phuluna. Phulma khe phulo, ani mungwi phulya. Hwnkhe aro tamo tamo mwtai tong bono aro tabuk? Tabuk Lokhi bai bini eko sibling phu, sibling. Sibling. O kwnwi. Songtrama bai sibling. Sibling. Abo bo pusi tongo. Mondir rok khe twi tangkha ro? Mondir buphayung khe tangjak. Abo buphayung noro habwi maniya. Janjar. He, jar jar. Mwtai jar jar kintu ba. Buphayung bibini ko mondir habwi maniya. Ar bibi bo buphayung mondir habwi maniya. Bera nok bai tangjak, habwi mani ya. Aswk khe divide khaijak. O kai rinai rok khe tiro phaikho tabuk uram uram. Phada phai phaiya abo to ang bo hachalma ba ang bo thangwi nugwi ya ba, sai mani ya thangwi maya ba ang ba 24 hours on duty o ba tam khaisi mano. Ang nogo thangma se salni ba saltamni bagwi ang nogo thango. Chwng salaite salaite video logoi thangkha, phiya ba belai uanama singsa patimung tabuk present situation o je kwbwi je jorao je party tongmani, phiya ba last paithago tai kaisa swngmung sir nini thani bo, nini address kisa sai khwnagra. Ani address khe Chompong Nagar. Nini bwrwini thik bazar ni logi ekdom main road, tabuk Assam Agartala road, NH 8, aboni gana o. Nini bwrwini para? Ani bwrwi no khe Gabordi, Gabordi para bazar gana, tabuk ta paran mokho to paran bo to Gabordi. Hinkhe tabuk indicate khaina thangkhe tabuk panchayat ni yang Itsulin thaman ni gana. Nokhe TSR se bo khai tongna? Bwswk bosor kakha rok khaimani? Ang to 2008 o mano, 8 o mamani ang to 16 bosor to running wngkha. Der bosor hai jwngjal family. Jwngjal family wng tongo. Kwthalai sokliya na tabuk? Kwthalai sokliya bolte ani mwkhang se naising maya. Abono ang kaisa message kaisa rwnai ang. Sir, tai kaisa swngmung, mwtai si mano hwnkha khe tangwi nono bo aswk naisle kao mwtai. Mwtai de hamjak lai se tong nang mwtai hwnkhe tamo. Hemanjwk, ang nono saya diba, puila phuru no. Nini, ani bihikno sai khwna ta, nini nwsai puito chaya hwnkhe tu phaidi salsa, sompora chari rwna hwnwi. Ang jibono thang maya, thana hwnphano se ang bakhe thana ba. O sompora abo ekta sido wngkhana, ba jesba wngkhana, abo ekta nwng. Tuma sompora abo saimaliya, ang puito chanai chaya. Nwng sakha khe se ang puito chanai bele, o jaga o obo hai wngkha. Kem to jobordosti puito chari maya bele na. Hwnkhe sompora chari se puito chanai, hwnkhe abo tamo pora? Abo tamo pora? Jotono comment khaidi, ulta pulta comment ta khaidi, jara dukho manai rok, jara wngnai rok khaidi. Wng tongo, kwbangma tongo, kwbangma tongo, tabuk borok lachijagwi, kirijagwi, nijini service ni bagwi uansugwi rwya na, siring srok khe tongna lachimani bagwi. Nini mung kisa sagrai sa? Ani mung khe Torit Debbarma, para Chompong Nagar. Khapangni takhuk tai bukhuk song belai uanama singsa kothoma Torit Debbarma TSR khaina wngya wngya hwnphano 16 bosor hai TSR sebo khai tongo, desh seba khai tongo, ha seba khai tongo, o hayungo borok tongwi si joto public lukurok kaham ma tongo. Phiyaba omo hai rokni family ni thani o tabuk boni bihik, bini bihik tongo, bwsa tongo, phiyaba age kaham tongmani, kwcharo mwtaini mung sisu khoroktham phaimani yagulo Mahadev mwtai bai si borok rok kai risu boni bihik no. Phiyaba soi kwbwi kwbwi bwsai je tongwi charwi, khanwi bwsa puswi tubunai bo hwnkha tabuk belai no jwngjal bo jaga tongsinai, o ha saka kwthang tongsinai, twido thwisinai, belai mwnakma o kwlaijak, depression o kwlaijak. Phiyaba mwtai mamani kaham no, phiyaba mwtai mamani bisingo tumung no omo hai kaisa family tei kaisa family tei kaisa bwrwi naithok tei kaisa hamya kaisa kaisa family no tumung no omo hai khe nosto khai tongo hwnkhe jorani news siring tonglak joto jaga no check khaiwi bubuk bwkha karwi rinai takhuk tei bukhuk song norok comment khai sandi norok support khai di, phiyaba omo hai kothoma kwbangma jagano achai tongkha, business wngwi tongkha, hamya wngwi tongkha, somaj society o kaisa family tei kaisa family nosto khai tongkha takhuk tei bukhuk song. Ma naituknai bo jaga tamo tong norok comment khai sandi, je bo hai family o je khlaijagwi tongnai norok bo siring ta tongdi, bachadi, obo kaisa belaino sitra mwtaini mungwi, tumungno mwtai se wngwi tongo hwnkhe bihik bwsai kaklai rwnani bagwi abo to mwtai. Abo to mwtai bihik bwsai kaklai rwnani bwsa je buma bohogo 9 mas tonwi kai, bohogo 9 mas tongwi je bamani o bwsa bai porjonto buma tongliya. Abo tamo mwtai takhuk tei bukhuk song? Mwtai bai kai manai o borok sabo? Abono chwng naitugwi karnai. Norok nai tongdi Jorani News, nai tongdi bwskango norok nugwi manai.